Good morning, everyone. Ichimoku cloud trading system jing minase. I review Ichimoku cloud trading system sida koina hai koi leggings fund ko aduga Ichimoku cloud the koi slow line leading span A leading span B ko fast line conversion line hai review china line mayam ama hai 5 different colors line in Ichimoku ko Ichimoku se koina sinaba matamda different color की line मंगा से कोई खंगवा मथौ ताई हारिबा strategy यामना कोई intraday दा अदुगा swing trade दा हाइदि any time frame दा work तौबा अदुगा सिनबा नुंगाइबा अदुगा मखन की कोई strategy नि को हारिबा strategy से जेंग दिंगा की ममंग दा कोई syllabus तंग ते लागसे modern 3 दा हजिफाव तो कोइना पाइरे से pivot point जेंगरे अदुगा trend analysis with CPR. One of the best strategy with Supertrend, moving average and the Heikin ashi yengreko. Aduga MACD and MACD divergence strategy. Aduga ngasina khoni jenga doise Ichimoku cloud system ne. Aduga hayeng na khoi alligator jengani ko. Alligator best indicator ni so for the long trade ki ko. Sai toroga khoi mathang RSI yengakini RSI and the RSI ki khogi negative and the positive divergence hene lei ko magi so siso khoi yengakini ko aduga mamang na khoi ne yengi ba sigi video sing sigi recording loi ne lei kana gumba haiti mamang gi video jing ning sing khogi channel da visit tawbiyo ko lamjing mera academy channel da visit tawbiyo aduga khoi playlist da sangbiyo playlist da sanga kanda khitang sing da biraga stock market Manipur yaubani ko sida koi ubo phangda ga amtang click tawbiraga stock market Manipur yarangani aribe stock market Manipur sida click tawraga sangbiyo ko click tawraga sang ko matamda haji khoi gi chadiba live ko si hana ubo phangendra sei post namge adugi matungda sida ko stock market ki asai gi playlist la leire ko sida 14 से हजी चलिबा कनो सिनी Ichimoku cloud trading अदुगा episode number 13 द MACD and MACD divergence लेरे अदुगा episode number कोगी कनो सिदा super trend की को 12 द super trend लेरे अदुगा 11 द CPI indicator अदुगा 10 द pivot point को हाई बसिगी कनो सिंसे कोगी ममांग द हना तौग्रबा indicators ngakतनी को ओके अदु हजी कोई कोई super trend मथंग indicator जेंगा बतंग सिदा Ichimoku को Ichimoku cloud system से Ichimoku cloud trading strategy का कोई हारी बसी की strategy से कोई पुण्य जेंग मिनर से first ला कोई से की हारी बा 5 different colored line का in Ichimoku से कोई खंगमिन से हारी बा 5 different colored line से कहीं ना कंदा first ला कोई से की back तक कनोम लाइडी का lagging span है ना lagging span को market सिद्ध ले रहे market की मखा की द कोई line अन्नी में कसली अमने blue line नहीं अमने red line नहीं को blue line से ना कोई ना conversion line है रखंग नहीं red line से ना कोई trading की signal है रखंग नहीं को अदोगे सिद्ध चली ब मखा द चली ब line सिद्ध मथक थंग ब green line से सिसिना कोई ना करिए खंग ना ब को जे leading span को leading span A है ना खंग नहीं red से ना leading span B है ना खंग नहीं को अदुगा मया इदा कोई space में ले रही green space का से ना का Ichimoku cloud है खंग नहीं हारी बसे की Ichimoku cloud से sometimes red और कोई आई sometimes green और कोई आई को depend on मसाई की सी कोई leading span A and B की leading span A and B दा कोई कन्ना तो रखा क्यों depend तो रखा अंदर Ichimoku cloud system से तुंगान बा मागी color से लाकनी को red and green okay leading span A से ना green से ना मथक तो थंगा बा अदु देखो कि कनो color से green color लाकनी गदुगो red से ना मथक थंगा गदी को red color लाकनी को अदु हारी बसी की लेरी बा 5 different color की कोगी मोइने पीरे बे indicator को Ichimoku cloud से नरका अंदर कोई ना trade से कमाने लोग दगे है बे तो कोई जिंग मिला से को buying signal लाइगनी को
बाइंग सिग्नल सिदा कोई करम मतम द लाइक नि हाय कांदा मार्केट से ना अप ट्रेंड द लाको मतम को मार्केट से अप ट्रेंड द लाको मतम अदुगा सागी खोगी हारिबा बेस लाइन सी मथक बेस लाइन सी की मथक ता को सागी कोई कनो से कन्वर्जन लाइन दो को कन्वर्जन लाइन से ना मथक का खलको असेगी रेड लाइन से की मथक सिदा कन्वर्जन लाइन से ना मथक का थंगगा अदुगा खोगी ट्रेडिंग सिग्नल की लाइन को सागी बेस लाइन ओइरिबा कनो से रेड कलर से सिना मखादा लेबा तो सी मतम सिदा कोई मूविंग एवरेज तो ओरगसो ओके मार्केट से अपलोम द लाप याई हाइबगी कनोम कंसेप्ट अम लेको सिगी कंसेप्ट सिगी मतम सिदा कोई जेंग कदो से कदाय दनो हाय कांदा लेगिंग स्पान सु जेंगनिबा लेगिंग स्पान से मागी कनो से अपलोम द पीरिब्रा डाउनलोम द पीरिब्रा नको अपलोम द लेबो ओइगदबने को हाइदे कोई बुलिश मार्केट की जेंग मतम द लेगिंग स्पान से अप तो ओइग अप साइड द लेबो ओइगनी को लेगिंग स्पान से कइनो जेंग मिनसे अदुगा लीडिंग स्पान से न कइनो जेंग मिनसे को लेगिंग स्पान से ना क्योंकि मार्केट की चलिबा खोगी टाइम फ्रेम से 20 कनो ने टाइम फ्रेम से खोगी डेली टाइम फ्रेम ने खलसे डेली टाइम फ्रेम ओइरगति सिगी खोगी लेगिंग स्पान से 26 डे आफ्टर द को मागी टाइम पीरियड से 26 डे माइनस द मासे खोगी मार्केट से की मतुंग इन रेबा याको अदुगा लीडिंग स्पान A and B हाइबदिंग असागी इसिमुकु क्लाउड की चलिबा हजि मखादा चलिबा कनो से सिसिना मार्केट करेंट मार्केट लेरिसे सिदगी 26 डे बिफोर द मासे मांग थारगा चलिको अदुना हाइबसिगी खोगी इसिमुकु क्लाउड से यमना सिनबदम नुंगाइबा को अदुबु खंगबददि खितंग खक खोगी कॉम्प्लेक्स होइबा हाइतारे द मैमसी खंगबदा खितंग वाइ हाइरगसु होइना फजना खंगनब नैनरगदि खै फजना खंगनब होनरगदि कैसु अरुबा अराइबा नतेको खोइना सि फजना खंगयागदि लेगिंग स्पान करिनो खंगबियो अदुगा लीडिंग स्पान करिनो खंगबियो को कन्वर्जन लाइन ट्रेंड स्लो लाइन आदि बेस लाइन को कन्वर्जन लाइन के बेस लाइन के अनि सिगी वर्क सिसु फजना खंगबियो लाइन नंबर 1 2 3 4 5 को हाइबा लाइन मंगा सिगी माय कांसेप्ट से कोई फजना खंगो मतमदा को कि इसिमुकु क्लाउड से फजना खंगनी को अदो इसिमुकु क्लाउड से कोई इंडिकेटर्स तगी को इस लाग सके हजु लाइसे गी डेली टाइम फ्रेम ने को डेली टाइम फ्रेम ने हाइबसी गी डेली टाइम फ्रेम से सिसिदई संक्शन गे कोई इंडिकेटर दा इंडिकेटर्स सिदा लेरेको सिदा कोने इसिमुकु ICH को इबे मतम दे इसिमुकु क्लाउड थोरे इसिमुकु क्लाउड से हबसले लाइक पतुंग द मैम दिंग व्यू सिदा रेड थोर को यावरे ग्रीन थोर को यावरे ग्रीन को सना मयाम म थोरे को से खोगी डेली टाइम फ्रेम ने हाई रिवर डेली टाइम फ्रेम सिदा खोगी कनो सि जेंगसि मागी सेटिंग सु जेंगसि को कलर सेटिंग को कन्वर्जन लाइन की पेरेट बेस लाइन की पेरेट लेगिंग स्पान की पेरेट मैम म पीरे तो स्टाइन द संगसि स्टाइन द संग कांतंग असागी बेस लाइन से रेड ओरे को लीडिंग स्पान ए बी से कनो ओरे अदुगा लेगिंग स्पान से ग्रीन ओय को लेगिंग स्पान से ग्रीन ओय दो हाई रिबसे की ग्रीन से साइज का चाहलके नत्रगन से स्लाइटली चेंज तौथोकसे नत्रगदि कलर म्याम से इमाइनमेंट मानरे को ओके लेगिंग स्पान से ग्रीन सुमो हन बिरसे को बेस लाइन का कन्वर्जन लाइन से कोइना रेड लौरे को मासे साइज का चाहलके को अदुगा बेस लाइन से इन रेड लौरे कन्वर्जन लाइन से सु कोई कनो दुम लौरसी कितंग चेंज तौबा कलर अम को सिमले अदुगा हजि लेहौरी से अनि सिदा ngaire को लीडिंग लाइन A and B को मसागी लीडिंग स्पान दो लीडिंग स्पान A and B अनि से लेहौरे अदुगा मुखगी मागी कलर प्लॉट बैकग्राउंड हाइबदिंग असागी खोगी क्लाउड और कदोइबा अनि दुगे बैकग्राउंड दो अमना ग्रीन और अमना रेड और सिम यारे को थाने
Okay. Sigi matang sida khoi jingsi. Sida jingsi ma'am. Sina khoi ngasai gi lagging span duni. Lagging span 26 ko minus the 26 day ma'am kono minus the khoi gi chaliba market sigi matung inarak puduni ko. Sina mo 26 day before the market ki mamang thana chali duni ko. Sina khoi da kari khangai ka da khoi gi future the trade se kaman or ko yage haibuduni leading sina ko. Lagging sidi matung inarak pani ko. Ado khoi leading khoi indicators mata market se lead tawraga di leading tawba kano singse indicators se khara tangi ko. MACD khoi ngarang khoi na jengi ba MACD divergence kumba duga RSI divergence kan lei ko moi disu leading indicator da jawgani ado sida hojik lei riba market ki phibam sida aise entry loba yabra haina jenga agadi ko entry loba yade ko ado gi time frame se sense tawrake mayam time frame se 5 minutes don thoksi natraga 10 minutes don thoksi ado 5 minutes da hana jingsi ko okay. 5 minutes ki time frame sida hoji lay riba market ki fibam ko sagi sida yengo gi lagging span se ko uplom da la ko ge da bani ko si uplom da la ne lo rase yai ko si uplom da la ko ge da bani uplom da la ko ina la ne lo rase aduga mu agi market se uptrend lom da la ko ge da bani sisu ma se mathalom da ka khalai mafam ma da ma se kano tawra kan da ko adi pallaga kan leibagi type da tawri ko sidagi breakout period ko matam site ka khala ko matam da entry lobagi chance am u fangi adi da topam na makha da mukuma kan da masa ko gi baseline masa gi slow line or red line se sida kakaga blue line sina ka khala iba conversion lines ko aduna ko gi sida oji lai se sigi kano sima okay oire sima khoi okay oire natra adai di amu sisu mathalom da haigalai sisu okay dum haiba yare sisu mathalom da kakhalai ngasagi sigi kano sida khoi gi baseline si kano sim au baseline sida conversion line sina ka aga mathalom da haigalai ko market ko mafam amada kano tawro ka mathata ka khalai ko loina maksi okay oire finance da khoni jenga da se kai no kanda Ichimoku cloud se hoji green the form tawra ibra si jengma mathau tai the liver market sigi makha da Ichimoku cloud se ko cloud se makha da leibra ko se jengba mathau tai cloud se makha da leire okay ko my color green oibra okay green oire ko cloud se da leiriba line ani green line sina leading line to a ni red line sina leading line to b matam da leading line to a sina mathak da leigedam ne b na makha da leigedam ne ko a na mathak da leiraga b na makha da leira kan da si ogene ye ko ado khoi si dum green color oi jare masa kana na ga ado tadi hoji se khoi market se entry low bo yabagi chance lei ko uptrend da khoi entry low bo yabagi ko kano se lei adubo khoi hoji mai entry low gadra hairagadi ko hoji mak entry low badi kano tawde ko khoi na muk sida sagi technical analysis ki matung ina hoji mana pallaga leiriba mafam si sidani ko sidagi hengalakpa natragana manasi ka khalaiba jaga se kadai bogi target na sibawtani karaisi ko sibogi target ta karak pani soina jingaga koina sagi sidagi breakout piragadi yam ten na sida trend masam khaglobu yai haibani ko aduga next sidagi mu breakout piragadi kadai baw mu lobu yaba sibogi space sida trade amam lobu yai ko aduga sidagi amuk lagadi sain tawraga mathang kharaga sidagi ka khalagadi khara sang trade se sibaw lobu yagre hare ko 17000 net 75 saibo ko ado first day khona confirmation lo go do se Ichimoku cloud se na kanda ko am khoi repeat taromge aigi lagging span mathalom da haget por haget ba yengani market ki structure
ko uptrend oibra yengani adugi matungda khogi sida kano sida simlaksi makhada mulake ko tang wang man gibra okay thank you di matungda khogi baseline dagi conversion line sina ka aga mathalom da haigalak pra yengani sisu haigale ko aduga chaliba market sigi makhada khogi Ichimoku cloud se chalibra ko chali aduga hairiba cloud se green color oibra oi ko sigi condition se leiragadi ayuji entry lobo yabagi kana si wange ba chances se ko okay ayum kare repeat toge ko lagging span mathalom da hagale okay market ki structure uptrend da kare okay conversion line ko baseline da ka aga mathalom da hagale okay aduga khogi cloud ko cloud si market ki makhada kana market si makhada cloud se chalibra adusu okay oire ko aduga cloud si color se green oibra si okay oire hai ribasi ki point manga se confirm oiraba matamda khoi bullish market da ko uptrend khoi entry lobagi jengani ko uptrend da khoni entry lobagi jengani the uptrend da khoni entry lobu matam sida lai se kai kari mu lagi hairagadi masai gi sidi lairiba khogi kano se market ki structure sida khoi trend line si check tobi mathau tai ko trend line sida hoji hoji lairiba magi position sidagi breakout pirik padu ngairaga khoi entry lobu jai ko breakout pirik boji entry lo ngana se breakout pirik kana khoi entry lobu matamda khoi first target sida oidini ko aduga second target sida oidini aduga third target na sida oidini ko hai basically target mayam se khoi stop loss ko maintain tawraga ko khoi punna stop loss change tawraga sakhraga agi target se loina achieve tawba yabagi chances to leigani ko okay kanagumba hari basically screenshot loading ba mi yarasu loksin bio ngatang thamjage ko ready 1 2 3 okay good next to koi hoji uptrend gi ri koi sida yenge downtrend gi mu yeng si ko ado asagi sida ina mayam da hagi da ba maga leire ko koi lagging span inare ise 26 day minus the inare lai have new inare have new ko koi market ki matung da ado sida ko gi ai di day oidare 5 minutes to sir 5 minutes ki time frame oide do 5 minutes ki time frame de kamai to ba the 5 minutes ki time frame sida su koi sigi candle amam se koi 26 day minus haragadi 26 day candle to after 26 candle have new ko the 5 minutes ki oide su sigi candle amam se candle 26 ki matung da man in da tu si ko yeng si ko isidagi arrow kano se lawroke sigi ma pa sida yeng sida green je tai ko green sida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ko 21 22 20 ko current market na chaliba candle se sidagi sigi matung da 26 suba candle sida ne man in da to sigi lagging se aduga same sign tawraga ngasai khogi kano se sigi leading span oiba cloud se sisu sidagi 26 candle neba before man mang tharaga chali se ko sign tawraga khoina ngasai gi agi any time frame 5 minutes oigera ko 2 minutes oigera 10 minutes oigera time frame khudi makta work the way ko adubu time frame khudi makta work the way hairaga su khoi da daka oise kaino ko khoina kino sigi matungina masagi khogi lagiba kano se sigi strategy magi rule khara ngano laise si follow to bigidam ni ko lagging span gi adedi market ki structure gi adedi khogi sigi conversion line ga base line ga kakna bagi natra okay adedi atopa mana sigi khogi cloud se makhada market ki makhada laiba laitaba the cloud se green oiba oidaba
ko si ma'am se koi yeng ba important oi hoji ko ne yeng isina bullish market entry lo ba gini adu bearish market entry lo ba yamu hoi yeng si ko bearish market entry lo gya hare gadi ko bearish market entry se lo gya hare gadi koi kai dawrani ko suppose hoji ti bearish ki oi dabani na ko soi da happy yeng si ko okay sig lady ba khogi candle gi pattern ko adi sida koi soi sida downtrend the entry lo bo yo ya lo bo yaram ba ya in khalasi ko adu sida koi na pami se kaino ngasai gi koi first downtrend di ngasai gi bullish market to the gi bearish market di pura contrast lagto ni opposite ko baseline ngasai gi red color oriba baseline sidagi blue line sina ka ga makha da hide rakpa sima yare ko sida market se laiba matam sida se suppose si candle se lawrasi ko si candle se lawrasi sigi hide rakpa matam sida ko khogi kana si cloud se 26 ko candle salagadi soida tarangan khali ka soida soida tarangan khalase soida magi red color form torom yai ko 26 candle se chalakanda odoidi amu atopa mana market ke trend ko koi down trend de lai ko sigi atopa ko ni check togada mana kadai deno sai ko gi sigi leading span se makharam da haider pura habi su yenga damne ko sidagi 26 candle chalakanda ma se makharam da kumum ba yai ko in khan bu da ko yengsi ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ko 26 candle so ai da ma se market se makharam da haidari ko sisu makharam da kum dare nangi market ke structure makharam da kum e the conversion line ga baseline ga kakna ga conversion line na makha da kum e okay oire aduga nangi Ichimoku cloud se ngasai khoina bullish market di makha da laibra yengbudo bearish market na cloud se mathak da laibra yengani ka adu cloud se khogi mathak sida cloud se laire aduga chaliba hoji current market chaliba du da cloud ki color se red oibra green oibra su yengani ka ai riba condition manga se loina summa khanda khoina market ta entry lobo yagani ka bullish ta and bearish ta anima ka adu kana gumba makata na analysis tawning ba leiraga su sida analysis adum tawbiu ko sinari se ani sida koi chart IQ da su yawgani aduga trading view da su yawgani ko ani mak yawgani hariba ani mak sida khoina ana se sinabari yagani ko adu ngasi gidi koi episode number 14 ko haribi episode number 14 se sigide iswaida loisinjarage aduga next episode ngai minase next episode khogi